Ukai Seidongal. Lai leng lha hi gari puma hi. Ama Pathen lungset in adamin. Gari hi chapana kai doh hi. Ukai Seidongal, ITI relief camp a um. Chapana hi. Chapana hi hunga. Ahile. Laimun a hi. Laimun a hi leng lha hi thua thua. Feet ijat ho hi di ba ha. Feet 10 le. Feet 20 lhing di ba ha. Feet 20 be lo dong khi lha na. Na. Feet 10, feet 20 ho tabang hi di chu khi lha na. Feet 20 ho tabang a leng lha lai. Fencing khum gei a tah lha jing hi chu. Chu fencing khum in lai. Lai hi chu na. Chi hi. A tah lha thu phu hen lang le a tin jo di a. Lai hin leng lha le lai phu kari um ya. Mai kha de lai hin leng lha. Am na lai hung leng lha he, lai khum he ta na. A khum hin tu jo lo la leng lha ya, feet 20 be a sang dia khi lha na. Ye chu in sang a hi, i lang hung sang ya na. In khu 10 le. Khan hoi di ya, feet 20 ho mai hung hi di dan. Lai khum chu ta lha chu, khum chu a thu ta ni ki vu hi le. Khum chu a thu hian lang la tin jo dia na. Feet 1 ham 1 a ga bol, feet 1 jong lhing lou a ki vu ai ja chu. Noi langa le a ta lha tha chu khum jong. Feet 20 be a sang lou dong na. A chanu chun langa ho nga na lai chu, a to man hen lang le, a chanu ta tupa ta lai chu mai, lai a hung man hen lang le, a bon va chu boi diu ta chu me lang a ni nga hi chu, a changa hung to hi chu vang pha chu me, pha na lai chu me. Lai mi fasting bol um ja chu na. Gari tol ging di chu nop lou ya chu ol cha khat mai an tol su tho dan chu start lou an tol ham khat ham khat dia lai. Hello, lai en ngol a mi am ja chu. Gari lai koi hi gin sa nom lou in ol cha khat na hi na. Ham khat na an tol. A het lou hi gari a ka pu da an chu. Hoi ai chi gun ham ta. Ka sei le, ka het lou hi. Oi a, ka pu lha la bui ke bu chu me.